cholibo. Suri suri armu tundang nimarli atum kachesong. Volo keter Phre niphai 21 arni Kiling longri henlo kapajutsi. KKTCA ahin pen Karbi khei tirim kangduk ajaimek dengji. Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Marvelous Rongpharpi. Non arju iktha birta angton pen. All Assam Tundang Nimarli atum VIP Road Tennis Stadium Guwahati along Phre niphai 21 arni dharna asai pen kachesong kapar-om theklong. Viphik damtame tundang labangso asai NGO aphan kipi nelitum korthek thekri ase angtong All Assam Midday Meal Tundang Nimarli atum kehang. NGO murdabad! NGO murdabad! NGO murdabad! Ahok, damtang 2004 aningkan pen toklang kacharli ahem along klimsomar atum aphan tundang asai anerlo esan kiru kethai pen kapikcho lake isi kacheparoka kali don atum lake rap thekphrong alam. Bonta tundang sai klem chepaduk mesen pen non apor NGO atum kapatherik dun lake mentune penta kroyun-e pin alam pu All Assam Midday Meal Cook Association atum pen Karbi Anglong Live aphan klardak alamthe pachinipon. Joijoi ajak keding apor pen tundang nimarli atum a-an van kithiji aphan karle nangthek Phre niphai 21 arni klangdaklo. Laso alam pen Assam angkangpi district tin tundang nimarli atum chepengsi ning kipung pen VIP Road Tennis Stadium Guwahati along suri suri armu ase angtong pen dharna padodam. Bangso dharna kangnipon along song akemang ason kapapleng serakji aphan Assam Education Minister aphan panongsi pinpur alo epak pajirpon. AAMDMCA Tiripi Amei bidisar pen Karbi Anglong Live athengno nangpachinidun ateng pulote kevangji nithom kep angbong jongsi NGO atum aphan dim klong along pen terek thekthik pulote ingtangkring kachesong asai dengpon nangkokpo. আমাৰ দাবী হৈছে, প্ৰথম হৈছে NGOক খেদিব লাগে। 30 তাৰিখৰ ভিতৰত যদি NGOক নেখেদে, তেতিয়া আমাৰ জংগী আন্দোলন হ'ব। আৰু লগতে আমাৰ যিটো নিয়মীয়াকৰণ, নিয়মীয়াকৰণ হ'ব লাগে, ৰান্ধনীসকলৰ দৰমহা বাঢ়িব লাগে, 9600 টকা চৰকাৰে কৰি দিব লাগে। আজি এই চৰকাৰখনে আমাক ৰান্ধনীসকলক কি কৰিছে, বিপদে পেলাব বিচাৰিছে। গতিকে আমি এইটো মানি নচলো। অহা 30 তাৰিখৰ ভিতৰত যদি NGOক খেদি নিদিয়ে, তেতিয়া আমি জংগী আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। Pinpur alo nangkangthum aphan kevang District Administration athengno tundang nimarli atum kopi koson alamlo ning aklong pen kachepaklangdun. আমাৰ ৰান্ধনী 1 লাখ ওপৰত ৰান্ধনী মৰা হোৱাৰ ওপৰত গৈহে NGO পাব পাৰি। পাৱনী হিচাপে আমি মজুৰিটো তুলিছোঁ। এতিয়া 9600 টকা আমাক পাইছে। NGO এতিয়া নহ'ব, কাৰণ আমি 2004-5ৰ পৰা বনাইছোঁ। তেতিয়া NGO ক'ত আছিলে? NGO ক'ত আছিলে? তেতিয়া গাঁৱৰ যিবিলাক স্কুলৰ ওচৰৰে পাজৰে আছিলে, আই মাতৃসকলে বনাইছিলে। Lasonsi inut pen inut alamthe Karbi Anglong Live aphan nangpachinidun. আজি যাব। আমি সকলো সন্থাৰ মানুহ ভাঙি লণ্ডভণ্ড কৰিম আৰু অনিৰ্দিষ্টকাললৈকে জংকাৰ ধৰ্ণা দি আগুৱাই গৈ থাকিম। সেইকাৰণে মই নগাঁও জিলাৰ পৰা আমাৰ হিমন্ত বিশ্ব ছাৰক মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live, Hamren. Karbi aron ajutang ateng pen penap Kiling longri Rongpangbong along padopon nangji henlo kejutsi Volo Keter ajaimek lo pusi longri 12 Sar Habe Tiri Amei achunbang DR Ingti pen than. Karbi Recho Rengbonghom arni pen kapinchongpon Volo Keter ningkan esek pen eboi padovek nangji aron asonsi khei along semarpondetlo. Bangso ajaimek Phre niphai 21 arni Nokbare Longri apharman Langmepi aro pensi ruthai arpu kedengpon along Langmepi Rongkimi Hanse arong alongsi padopon. Ladak pinpomar bang 12, longri 12 sar habe tiri amei lapen ke-ongdung akethe keding atum chetongdun. Bangso Volo Keter lake longri 12 adang arlo ningkan vangphak, ningkan vangchor angbong choklem me, chodam me, botor bokan lapen okpran mephun me-et nangji pu aphansi keklempon pusi Ingti asangho pen than pachini. Volo Keter lake longri 12 adang dam-et nangji aron do, bonta dam un-e, longri throk ansi damlo. Lake West Karbi Anglong arlo ansi damchotlo. Ladak longri throk along pen sangtum, volo, tangka lahei rungponsi recho aphan hodai damji. Volo Keter pu jutdet aphi bangso asangtum, volo, tangka pensi rong arak along botor kekur ajaimek dophitpo. Botor kekur ajaimek lake Katharbura ahin pensi botor kurpon nangji aron do. Non malomso aphan birta ingtonpon-ik sinang. Dihin amo aphi puthot birta arjupon thu-ik sinang. Menmiji LAMPS along kedo dealer klembangphu Babusing Bey ration card kave atum aphan card akimi nang-issue pipo pu arong arong parjusi bang 20 sose adon ahem pen tangka 1000 rungponlo. Labangso alam ko-an ahok kali kalang patiniji aphan KSYC Kolonga Area Council atum pen rat thurpaksi karju patini damlo. Bonta Menmiji LAMPS secretary kipu ateng ke akimi a-ration card kipithuji aphan ke nelitum pen hukum pipelang lapen Babusing Bey aphan ke netum poisa rungnoi puke nelitum pen hukum pipelang pu LAMPS along kongchunbang abang ahokpet alam thanpeklarsi dealer Babusing Bey pen kirung tang atangka an ke chevoi lappo pusi KSYC klembangphu lapen rat athengno pachinidun. Anchot ta kali, kedotang ration card atum amen kechokche atum aphan amen kapajokji aphan pura tangka sika 500 kirung ke anam so-ong pusi rat atum ningri ponjo. Thekre muchot atum pen kopi koson ingsai ponji ma ke mo aporsi ethanpo. Karbi Khei Tirim Chikimo Amei mate KKTCA pen patirpi kevangji Phaikuni achiklo niphai 14 pen 15 2019 arni Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along mei ingni ponsi khei longri apharman pran kedam anokbe atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen tangka cheque pajirji. Non kevangji Phaikuni achiklo niphai 14 pen 15 arni nini apharman panong ponsi Diphu arongsopi Joysing Doloi Auditorium Hall along Karbi Khei Tirim Chikimo Amei ahin pen patirpi ponsi ingdeng hini apharman Karbi Khei Tirim kangduk ajaimek kedeng ponji aphan chesik ponlo. Laso aputhak pini Karbi Lammet Amei ahemtun along pherangke amei phasi laso ajaimek kedengji alamthe Working President P Dili pangdak pon. Dili asangho kapangdak pon ateng ke kedamtang arni Karbi Khei longri apharman apran amui kedam anokbe anokbepimar atum akarjong ansose mesen pen kedolongverji aphan kedamtang 2016 aningkan Karbi Bhaktitom Trust ahin pen kechengsi apharman Tirim Kangduk Amei dengponlo. Laso aphi tangka maha ahin kadure kedokok ajoine laso ajaimek pardun ron pen dengpon longledetlo. Puvoiphit seta kedamtang 2018 aningkan Karbi Lammet Amei ahemtun along MP Horen Sing Bey aphan meiphu lapen Francis Timung aphan kongchunbang arpu pekponsi kethirkluk Karbi Khei Tirim Chikimo Amei sengponlo. Non laso KKTCA ahin pen patirpiponsi kevangji Phaikuni niphai 14 pen 15 arni nini apharman Karbi Khei Tirim Kangduk ajaimek dengponpo pusi pherangke amei along Dilli Sangho ningje. Alangli kaningje thuke laso ajaimek kedeng along CEM Tuliram Ronghang aphan alohi sarpo aman pen chophaponlo lapen laso Tirim Kangduk ajaimek kedeng along kedamtang charchim alam ki lapen khei longri apharman kaprek kaprek atovar pen apran kedam abangphu bangphi atum ahem asor atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sika lakh 5 atangka a-cheque pajirponpo pusi halaso ajaimek kedeng arni Karbi arat do-an kachetodunpetji aphansi Dilli Sangho pherangke amei along pen choningri alamthe chepaklangpon. Joysing Doloi Memorial Auditorium Hall alongsi pedoponpo. Lasi halabangso arni Tirim Kangduk Amei alongsi charchim along Karbi lapen Dimasa khei kacharvo labangso along pran dam nangkok lapen kedamjui abangphu bangphi atum amen pen adon ara atum aphan tangka lakh 5 lakh 5 Autonomous Council pen kipiji pu bangso kachechak alamthe ladak cheque keronponji pu alamthe tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen alamthe long-iklo. Hala Karbi ason angdeng amo along kachesong pen pran kedam nang atum aphan akarjong chomrong me lapen halabangso akarjong dam me-et dam mesen kapachokji aphan labangso Tirim Kachingduk apharman dopo, lasi halabangso kedo along kachinghon kethek kere atum lapen kachinghon song prekjam hamphang kedo-an atum sitame bangso amei along nangkachetongdun pen bangso amei nangkachetodun pen kapachun raprapji aphansi pini labangso kapangdak amei mate press note amei bipon-iklo. Diphu pen camera person Rosan Hanse pen Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.